Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, Cockroach Janta Party mate kilu a-party atum non an sitame Jantar Mantar along protest dobomlang. Prekjam prekjam a-district along, a-state along alanglitum dodamlo, sitame 20 arni pen abangke mate bangso June 20 arni pen puthot Jantar Mantar along protest doji pu alam dolo. Laso apotsi do sitame doponlo, aphrang kecheng angko sitame alanglitum itip ke dopon-etlo. Lapen det aphi prekjam prekjam state along alanglitum protest dengponlo. Lapen ke non Jantar Mantar along ke kedengpon tangta nithom kechoklo. Alanglitum a-protest non an sitame ingtonponpelang. Lapen ke ke-protest sitame prekjam prekjam abidi pen alanglitum protest ponlo. Nanglitum sitame thekponlong thaipo, non adu abang kachesongpon mate ke-protest ke alanglitum along kasu dolo lapen ke chamach lumplak pusi puponpo Karbi pen ke, halabangso samus lapen ke kasu ketheng. La sitame thekponlongji. Lasi kopi apotsi kasu pen samus ketheng nangjilo? Kopi a-protest a-style lo pu ilitum mathadet tahaiji, matha meme tahaiji. Puvoiphit sitame nanglitum sitame matha tha, hala 2020 ahut ne pine ila coronavirus ahut ilitum a-Prime Minister Narendra Modi alanglisi kadokave India arat aphan pachinilo, la kasu lapen ke samus abang theng nangpo pulo. Lake bangso coronavirus aphi kepung aphan pulo. Laso apotsi halaso idea pensi alanglitum abangke non ke paklangponlo, bangso Education Minister Dharmendra abangke chi-resign nangji pulo. Lasi alanglitum ke-protest pon ke lake nane kasu pen samus ketheng sitame padoponlo. Lapen adhek atum abangke chingnek meme meme. Alanglitum abang nane diaper di Huggies pu ke diaper sitame kevanpi sitame dolo. Hadak reporter atum aphan arjulo, kopi choi pulo, kopi apotsi diaper le kevanpilo pulo. Alangli abang thakdunlo, lake ilitum Education Minister Dharmendra Pradhan aphanlo pulo. Athe jo diaper ke osomar atum puna madu le chingthang sitame phi-ing rot sitame leak lelo, tettelo. Lason thakthaklo, la non NEET exam paper sitame leak det titi apotsi la Dharmendra Pradhan abangke la chingthang nangpo pulo, lalo pulotangte paper sitame leak lelo pulo. Lasi ingnek meme meme sitame do. देखिए, थाली और चम्मच तो मैं नहीं ले पाया, लेकिन ये डायपर लाया हूँ धर्मेंद्र प्रधान जी के लिए। ये डायपर लाया हूँ एनटीए के लिए। जिस तरीके से एनटीए से पेपर लीक नहीं रुक रहा है, लेकिन ये डायपर पूरी गारंटी लेता है कि लीकेज को रोकता है। तो या तो धर्मेंद्र प्रधान जी को अगर ये आ जाता है, देखो साइज देख लेना धर्मेंद्र प्रधान जी, अगर आप तक ये वीडियो पहुंच जाए तो, अगर ये आपको आ जाए तो आप पहन लेना, नहीं तो एनटीए को पहना देना, क्योंकि ये लीकेज पूरा रोकता है जहाँ तक मेरे को पता है, और ये पूरी गारंटी भी लेते हैं कि लीकेज रुकेगा। Alanglitum a-permission ke arnisi vet pu sitame non nithom kechok an sitame alanglitum abangke dengponbomlang. Lapen ke ajo sitame hadak masi sangkoklo. Alanglitum abang ningjeponlo, alanglitum aphan mesen pen answer pipe tik abangke alanglitum bangso a-protest bangso kachesong abangke ingtonponpe pulo. Lasi hadak kecho kejun kerap atum sitame dolo. Alangtum aphan ke apor kipi ke arnisi vet, 5 o'clock lo pulotangte ingtonpon nangpo pulo. Puvoiphit sitame alanglitum abangke ingtonponpedetlo. Athe alangtum aphan ningjeponlo, nelitum aphan mesen pen a-reply nangpipe tik ke ingtonponpe pulo. Puvoiphit sitame alanglitum abangke protest abangke ingsamjin mesi protest ponlo, hadak nane violence tho lahai abangke thekponlongle. Isi a-video nanglitum thekponlongji, la Abhijit Dipke mate alangli CJP a-founder lo. Alangli abang hala volunteer mate alanglitum hadak protester atum aphan kecho kejun ason nangkethon atum aphan sitame alangli akeng kachardom lason sitame dolo, alangli kachoro angthek sitame chepaklanglo. Hadak non mat ke thetan thetan a-problem abangke la protester atum along ke vangvelang, puvoiphit sitame hadak lang kadure abang dokoklo pu, lang supply abangke pangtonponkokpo. Laso apotsi la CJP a-founder Abhijit Dipke alangli abang ipilo, choningrilo, athe lake public atum si kachesongponlo, ingsamjin mesi kachesong apot lang abangke pinangji pulo. Athe lang ke kenangsot lo, nanglitum kadokave sitame chinilo, lapen ke non kephang-ok ahut, di summer ahut abangke ilitum ke-protest tame iduk doprat. Jongsi lang ave chotchotlo pulotangte la-an sose si kasiksakpo. Pini ke lake June 22 lo, alangtum candlelight mate mom candle ningve ke kaiponji pulo, lata isi kachesong, isi process lo alanglitum. Lasi kadokave hadak Delhi arat aphan seme alangli abang ke choningrilo, nane farmers atum aphan punon, youth atum aphan punon, student atum aphan punon, teachers atum aphan punon, kadokave aphan seme hanglo. Lapen ke alanglitum kachesong abang ke aphi-ong ingtang pon-ong asonsi thek pon-onglo. Labangso ajoksi news media atum seme hadak damlo, lahai cover damlo, news cover damlo, lapen ke la-an sose si alanglitum ase angtong abang ke All India kali, angtan an seme chethanglo. India along punon lapen ke angtan elang sitame kachesong ke ilitum kaike seme thek pon longbomlo. Puvoiphit seme labangso kachesong abang ke asap prekchet, prekchet athe abang ke alanglitum kecheng-i ke lake social media pensi chengponlo. Lapen ke alomsovet aporsi 22 plus di, 22 million abat an followers longlonglo. Social media pen chenglo, chepatar saisai pen chenglo, puvoiphit seme non ke real action si klempondetlo. Lapen ke social media along ko-ansi support ma, halaso atengsi real life along sitame alangliphan seme support dolo. Alangliphan pu abang ke kalilo, a-system aphan aning kangsamse pensi rat atum seme nangchonlo. A-system mesen asontik lahai kadokave amonit atum la-an aduk chinghoiji ma. Konane konane kechokche dolo. Ajat le chethan seme alanglitum akemang abang ke chi-ot thiplo. Education Minister Dharmendra Pradhan abang ke che-resign vek nangpo pulo. Neli jongjong kematha ke government atum alanglitum aphan mesen pen response pipe tik ke alanglitum seme protest abang ington ponpedetji. Puvoiphit seme chininedetlo, kevangji arni kopi koson pone, sitame nithom abang ke hadak kechoklo. Non an seme lamthe isi hini thangta avelang. Dharmendra Pradhan seme che-resign po mate che-resign si pu seme ningjejelang. Lapen ke ilitum a-Prime Minister alangli seme non abang ke thangnat seme ningje ponpelang. Jongsi pine update dolo pulotangte ilitum chethan thunang. Chetong tangtang isi abirta chethan amang. Pakistan along Defence Minister Khawaja Asif alangli kaningje aputhak. Alangli abang kaningje dam abang lasonlo, India atum aphansi kepapho damlo, kether ason sitame dolo. Nanglitum seme chini tahai po Indus Waters Treaty aputhak abang ke India lapen ke Pakistan chethakdaklo 1947 along abang ke la Tibet pen kevang alangroi, bangso alangroi amenlo Indus puke. Lo penang an alangroi abang ke India pen nanglutsi Pakistan asitame damlo. Amatsi labangso alang komatsi use longji ma, use longle ma pu bangso aron alangtum selamlo 1960 aningkan. Laso pusi alangroi sitame thakdaklo. India atum abang ke nane Ravi tho, Beas tho, Sutlej tho, la kethom abang ke India atum abangsi control longpo lapen ke Pakistan atum abang ke lake nane Indus, Jhelum, Chenab. Bangso aputhak abang aron selam pamelo. Sitame lang aphan abang kematha kesung do Pakistan atum. Athe hadak adim abang krengchet. Lapen ke penang an ke, penang an kalilo, almost 90% abat ke bangso alangroi pensi hadak Pakistan arat sitame cho-e chosom, sai chotiki sitame keklem unchot. La chot kalilang alangtum kecho kejunji aphan an sitame bangso alang pensi kereng-i. Laso pusi kaike sitame kaphere dolo, India atum jongsi bangso alang block cheklo pulotangte mate di nanglitum sitame chinilo, kedamtang ron ahut sitame block chek dolo. Non ke block ble. Non abang ke lang abang ke pali voi, thang problem ave. Puvoiphit sitame isi hadak arat atum aphan sitame alangli abang ke pachini thailo, phere nangne pu isi a-message kepiji thailo. Amatsi alangli kaningje dam abang lasonlo, India atum jongsi bangso alang pine interfere pine nang block pachek pachak do pulotangte ron sitame doji pulo. India aphan sitame tengkhengji pulo. Ron abang ke aveji, India lapen ke Pakistan ron abang dokokji pu alam abang ke ave. Puvoiphit sitame labangso Indus Waters Treaty aputhak sitame isi a-problem do. Alangtum pen jongsi pine lam kachetonte do pulotangte bangso alang ke-blockji aphan sitame a-chance thepik do. Sitame isi alam chini pamen ha, India atum sitame bangso alangroi keteng thipji pu abang ke ave. Mate ajakong ave. Athe bangso alang jongsi tengcheklo pulotangte konatsi lahai alang kepadampo kepadopo. Non mat ke alangtum selam laplelang. Sitame kevangji lang arni alangtum nane canal nane drain selamji pu lahai alam abang dolo. Sitame non mat ke tengthipsi padamde pin pu abang un-e. Nanglitum sitame chinilo, lang ke livoiji, jongsi tengthiplo pulotangte lake konatsi lahai alang dampo. Ingbaksi lake dak India atum aphansi kesungpo. Sitame kopi kosonne hadak a-leader atum abang sitame kaiketa kaphere do. Ela Indus Waters Treaty aputhak sitame di arul abang phukdak na pu bangso kaphere kaike sitame do. Laso apotsi Pakistan along Defence Minister Khawaja Asif alangli sitame ningjedet thailo sitame dak ke thangnat kephere nangji alam abang ke ave. Bangso video along itum la-an le chethan dam chonang, puthot kaprek video along itum chethan thunang. Non malom mesen mesen abirta sitame thangta ave, chethan meme ason sitame ave. Puvoiphit sitame di isi hini alam sitame itum chethan ponbom na. Puthot chetong thunang kaprek video along, dome thangme kardom.